أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وأستاذنا الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي با علوي وجميع سادتنا الأبي علوي وأصوله وفروعهم ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب رياض الصالحين للإمام محي الدين زكريا الشرف النووي رحمه الله تعالى وصاحب مترجم هذا الكتاب حضرة المرحوم المربي الحبيب أحمد بن محمد بن سمين أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين وعلى من نوى أصلفنا الصالح وعلى من نوى السابقين بهذا المسجد وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين حفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعرض كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد النور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطواري وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat setelah selama 2 minggu kita tak jumpa kerana kita meraikan hari 12 malam berturut-turut hari kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dengan adanya 12 malam berturut-turut sana dan sini mengadakan majlis maulid, ada yang boleh dikatakan hampir seluruh semua masjid-masjid di Singapura mengadakan majlis maulid, ada sebahagian dari masyarakat mengadakan majlis maulidnya di bawah kolong blok, ada yang di rumah-rumah mereka dan sebagainya. Ini demi untuk melihat, untuk menunjukkan betapa besarnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, betapa agungnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, betapa mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sangat-sangat agung Nabi sallallahu alaihi wasallam, sangat-sangat mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bersyukur kita pada Allah Taala kerana Allah telah mengirimkan kepada kita seorang nabi yang agung, yang mulia, iaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita semua mendapatkan keberkatan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang dirahmati Allah. Kalau kita perhatikan di dalam ayat-ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala banyak sekali memperjelaskan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu daripada beberapa ayat-ayat Al-Quran yang mana Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kemuliaannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala jelaskan. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi'idznillah. Surah An-Nisa ayat yang ke-64. Dan tidaklah kami mengutuskannya, iaitu tidaklah Allah Subhanahu wa taala mengutuskannya, min rasulin, dari seorang rasul. Berarti apa? Tidaklah Allah mengutus dari seorang rasul illa, kecuali, liyuta'a, kecuali supaya orang kaum manusia yang diutuskan seorang rasul itu untuk mentaati rasul. Ya, untuk mentaati rasul. Biiznillah, dengan izin Allah Taala. Maka dalam ayat ini, ya, separuh daripada ayat surah An-Nisa ayat yang ke-64 ini, tugasnya para utusan-utusan Allah, para rasul dan para nabi itu mengajak manusia untuk taat pada Allah, tak lebih dari itu. Untuk taat kepada Allah. Maksud taat di sini tidak lain dan tidak bukan adalah apa? Adalah untuk kita mengikuti apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Itu saja. Salah satu daripada perkara tersebut adalah mentauhidkan Allah. Maka mentauhidkan Allah dari zaman Nabi Adam sampai ke zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tugas para nabi dan para rasul mengajak semua umat manusia untuk mentauhidkan Allah. Selesai. Tak ada cerita lain. Satu. Yang kedua, salah satu lagi daripada mentaati utusan Allah Taala itu adalah beriman kepada mereka. Beriman kepada mereka sesuai dengan rukun iman. Salah satu daripada rukun iman adalah beriman kepada para nabi dan para rasul. Maka beriman kepada mereka bukan hanya beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi beriman kepada semua nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik itu seorang nabi ataupun seorang rasul. Beriman kepada para nabi, beriman kepada para rasul, salah satu daripada berimannya adalah apa? Mengikuti jejak langkah para nabi dan para rasul, dan memiliki, dan kita memiliki sifatnya nabi, sifatnya rasul. Salah satu daripada sifatnya nabi ni apa? Mikrofon ni canggih-canggih pun rosak. Belilah baru. Salah satu daripada sifat nabi dan sifat rasul ni apa dia, para jemaah yang dirahmati Allah? Adalah kasih sayang. Ya, adalah kasih sayang. Kenapa saya jelas kasih sayang? Tengok ayat ini. Tadi saya baca separuh daripada ayat yang ke-64. Kalau saya lanjutkan lagi, apa Allah Taala jelaskan? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha
tawwabar rahim. Ya. Dan sekiranya, sekiranya walau annahum, sekiranya mereka tersebut, yaitu manusia-manusia ini, makhluk ciptaan Allah ini, in zalamu, tatkala mereka itu melaksanakan kezaliman, melaksanakan kejahatan, melaksanakan maksiat, melaksanakan kemungkaran, anfusahum, terhadap diri mereka sendiri, ja'uka, dan mereka datang kepada engkau. Engkau di sinilah, ja'uka, ja'u, mereka semua datang kepada engkau. Siapakah ini para jemaah sekalian? Tidak lain dan tidak bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, fastaghfarallahu, maka ampunkanlah, mintalah kepada Allah agar Allah mengampuni mereka. Berarti apa? Ini sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang buat salah pada Nabi, orang datang minta ampun, Nabi maafkan mereka. Maka ini sesuai para jemaah sekalian, kita berada pada bulan Rabiul Awal, bulan Maulid ni. Bulan Maulid seperti yang saya jelaskan pada 2 minggu yang lalu sebelum kita tutup, sebelum kita berhenti sekejap kerana masjid mengadakan sambutan bulan Rabiul Awal. Sifat Nabi, saya jelaskan apa para jemaah sekalian? Majlis Maulid itu adalah majlis bukan membicarakan hal orang, bukan membicarakan hal dunia, tapi majlis Maulid itu membaca riwayat hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau ada seorang ulama yang datang, tak kira dia ustaz ke, dia habib ke, dia maulana ke, dia syekh ke, dia kiai ke, siapa saja, dia kalau mau menyampaikan sesuatu di dalam bab Maulid, curahkan sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cerita-cerita. Buka itu kitab-kitab sejarah, cerita Nabi buat apa? Curahkan. Sebab itu sesuai dengan ayat ni, ja'uka fastaghfarallaha fastaghfarullaha wastaghfara lahu birrasul la wajadullaha tawwabar rahim. Maka minta ampunlah kepada Allah, ya, dan Allah akan mengampuni mereka. Dan juga bagaimana, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utusan Allah Subhanahu wa taala pun akan menjadi saksi bahwasanya mereka telah mendapatkan pengampunan dari Allah, yang mana Allah itu maha penerima taubat lagi maha mengasihani. La wajadullaha tawwabar rahima. Tawwab sifat Allah Ta'ala, rahim sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti apa yang boleh kita simpulkan para jemaah sekalian? Yang boleh kita simpulkan, ada juga para alim ulama tafsir mentafsirkan ayat ini, ya. Ayat Al-Quran itu lebih kurang 6,660 ayat, ya. Dan hadis-hadis yang mentafsirkan ayat-ayat Al-Quran itu tak banyak para jemaah sekalian. Ada ulama jelaskan hanya 1,000 lebih, ada ulama jelaskan 3,000 lebih saja, ya. Maka boleh kita faham dalam ayat ini bahawasanya kita mau Allah ampunkan dosa kita mesti melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti melalui Nabi Muhammad. Sebab ini ayat Al-Quran, Allah Taala dah jelaskan. Ya. Mesti melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tak terima amalan kita. Allah tak terima ibadah kita. Allah tak terima taubat kita. Tak akan turun sifat kasih sayangnya Allah, sifat rahmatnya Allah, taufik dan hidayahnya Allah tak akan turun pada kita kalau kita tidak ada connection dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana nak ada connection dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Senang, tak susah. Tak susah. Kalau saya nak connection dengan awak, saya mesti bayar. Sebab
saya mesti bayar. Bayar Ustaz? Ya, bayar bagaimana? Ya, kalau saya nak connection dengan awak, awak nak connection dengan saya, mesti bayar. Bayar, ya. Mesti pakai StarHub ke, pakai Singtel ke, pakai M1 ke. Sebab nak communicate dengan awak, mesti bayar. Tapi nak communicate dengan Nabi SAW macam mana? Nak pakai StarHub? Saya rasa StarHub belum ada package tu. Untuk siapa beli package StarHub selama 2 tahun, bayar setiap bulan sekian, dia boleh ada connection dengan Nabi Muhammad SAW. Ya? Agaknya kalaulah ada telefon line yang buka package gini, oh semua orang nak ambil. Kalau agak-agak saya buka line telefon, siapa nak ikut paket saya, kalau ada communication dengan malaikat maut, satu orang tak nak. Saya pun tak nak pakai jemaah sekalian. Ha, malaikat maut ni. Ha. Jadi bagaimana nak dengan Nabi SAW, nak ada communication dengan Nabi SAW? Very easy, very simple. Apa dia? Mesti baca selawat. Selesai. Selawat apa nak baca? Semua selawat boleh baca. Semua selawat boleh baca. Ada tak Ustaz selawat-selawat yang khusus? Memanglah ada selawat-selawat. Kalau awak sakit, amalkan selawat syifat, tibil qulub, tak jadi masalah. Ya, boleh. Ya. Generally bagaimana? Semua selawat boleh baca. Tak ada satu selawat yang tak boleh baca. Kalau ada orang jelaskan, eh tak boleh baca selawat ni, syirik hukumnya, itu salah jawapannya. Itu salah jawapannya. Ya. Kalau ada orang bilang, eh jangan puasa, Senin, Khamis, jangan puasa. Tak boleh, nanti jadi gila. Senang cakap, orang tak puasa Senin, Khamis, itulah gila. Kenapa puasa hari Senin? Nabi jelaskan. Kenapa bila dijelaskan, ya, kenapa Nabi puasa pada hari Senin? Kata Nabi, hari Senin ta wulidtu fi, aku dilahirkan pada hari Senin. Maka puasa. Ha. Hari Khamis pula, kenapa puasa? Pada Jumaat saya. Hari Khamis puasa sebab apa? Dia adalah penutup, dia akan masuk pada hari Jumaat. Penutup segala hari. Dan hari Jumaat adalah ketua segala hari. Sayyidul Ayyam. Maka diperjelaskan apa? Hari Khamis itulah malaikat nak tutup report book kita. Malaikat nak bawa report book kita, nak tunjuk depan Allah. Jadi diperjelaskan apa? Aku suka, kata Nabi, kalau itu report book tutup, ditulis tutupnya report book itu, tamatnya aku seminggu adalah aku dalam keadaan puasa. Ini connection dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita membaca selawat 100 kali, maka 100 lah connection kita dengan Nabi sallam. Baca selawat kepada Nabi 1000 kali, maka 1000 lah connection kita pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu kali, satulah connection kita pada Nabi. Sebab itu kekuatan kita mempunyai connection, our strength, macam internet punya strength, 5G, 4G disebut dekat, ya, Mbps lah apa gitu. Ha, macam mana kekuatan strength gitu? Kalau you bayar mahal punya, internet you very strong lah. Kalau you bayar murah-murah punya, internet you lagging lah, lambat sikit. Ha, maka you nak ada dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, banyak-banyak selawat. Banyak-banyak selawat. Ya? Kalau susah nak tidur malam, baca selawat. Berapa kali nak baca selawat? Sekuat awak baca selawat. Serai. Ya? Ada problem, baca selawat. Sakit, baca selawat. Baca selawat. Akhir zaman. Majlis apa? Akhir zaman. Zikir paling selamat. Wirid paling bagus sekali adalah selawat. Paling baik. Paling baik. Paling baik. Paling baik. Ya. Saya cerita awak satu cerita. Ya. Saya tiap-tiap hari Rabu ada kelas pagi kuliah duha di Masjid Asy-Syafa'ah Sembawang. Kat Sembawang lah. Kita dah pindah pergi Bedok dah banyak masa. Bayangkan Bedok pergi Sembawang tu berapa jauh? Ya. Maka memang tiap-tiap pagi awak fahamlah siapa yang bekerja, ya, dekat road, tahulah dia pagi tu macam mana. PIA jam, TPE jam, SLE jam, semua road jam. Ya, ada orang nak lari daripada ERP pun masuk sana road, sana road, sana pun jam juga. Ha. Maka pada hari tersebut, biasanya saya pergi Sembawang, saya naik MRT, jalan-jalan, best. Tapi hari tu ada hal sikit jadi lambat.
Kelas start pukul 9.30. Pukul 9 barulah saya dapat Grab. Daripada pukul 8.30 tunggu tak dapat Grab, tak dapat teksi. Grab sampai, saya pun masuk. Ya, saya bilang, "Uncle, I am late. I need to be at the location 9.30. I try my best," dia bilang. Masuk PIE, jam. Dah dapat masuk PIE, ada accident. Masuk SLE, jam. Dah dapat masuk SLE, ada accident. Exit Seletar Westling, jam. Dah exit pun accident. Akhirnya jam pukul berapa, Pak Jemaah sekalian? 9.23. Akhirnya, saya dah tak tahu nak buat apa dah. Ya? Saya keluarkan tasbih saya. Saya kejamkan mata. Bayangkan Habib Omar, guru kami, saya baca selawat. Dalam hati saya, mudah-mudahan Allah selamatkan perjalanan. Biar serahkan pada Rasulullah. Biar Rasulullah yang uruskan. Alangkah terkejutnya para jemaah sekalian, dari Seletar Westling sampai ke Masjid Asy-Syafa'ah. Traffic light banyak kan? Tak ada satu traffic light yang red ke orange. Semua green. 9.29 saya sampai masjid. Sampai driver tu, driver Grab tu bilang apa? "Ayuh bos, today very lucky lho. Banyak ong," dia bilang. "Ya? Every traffic light green, very good." Itu kata dia dah. Kata kita, itu berkat selawat. Itu berkat selawat. Ya? Sama juga pada hari Ahad yang lepas. Hari Ahad yang lepas, 1 Oktober. Pagi hari, di Masjid Wat Tanjung, ada dua orang ulama besar datang, iaitu Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid dari Kuala Lumpur dan Habib Hasan bin Ismail Al-Muhdar dari Jawa Timur. Ada orang Woodland tu jemput saya untuk mengadakan majlis maulid. Tahu-tahu dia bilang, "Alamak Ustaz, kita dah plan awal-awal ni. Ini baru kita nampak dari Facebook ni Ustaz. Apa dia? Ini ada dua orang Habib ni Ustaz. Nanti majlis kita macam mana? Takut tak ada orang." Saya senyum saja. Saya bilang, "InsyaAllah, ya, biarlah. Majlis tu biarkan majlis tu. Bagus majlis tu. Ya, kita tak dapat hadir, kita niatkan hadir dan kita doakan mudah-mudahan Habib Ali dan Habib Hasan sihat walafiat, dan orang-orang Singapura siapa yang hadir di majlis tersebut dapat berkatnya mereka." Apa saya buat, Puan Jemaah sekalian? Apa saya buat? Ya, hari Jumaat saya ada majlis di Masjid An-Nur. Sebab Habib Hasan Al-Muhdar datang Masjid An-Nur. Habis majlis, saya pergi tempat Wulan. Dekat multi-purpose hall. Saya sembahyang 2 rakaat. Saya tawaf itu multi-purpose hall. Dengan saya baca selawat 100 kali. Saya niatkan mudah-mudahan hari Minggu, majlis di sini dilindungi oleh Allah. Diselamatkan oleh Allah. Siapa yang nak datang diberikan kemudahan oleh Allah Ta'ala. Hari Ahad paginya, habis solat subuh di rumah, saya baca selawat. Sampailah jam 10 saya keluar, 10.30 saya sampai sana. Alangkah terkejutnya, saya nampak dekat multi-purpose hall tu ada berapa orang? 7 orang. Sebesar-besar multi-purpose hall tu, 7 orang saja. Jadi saya duduk. Sebab kita nak mula jam 11. Ya? Saya duduk, saya tak tengok dekat belakang, saya tetap baca selawat. Handphone saya bergerak, gerak, vibrate. Saya biarkan. Pukul 11, saya buka mata, saya bangun, bismillah. Saya naik atas stage, saya pegang mic, Al-Fatihah. Baru saya buka mata saya. Terkejut saya tengok, itu berarti purpose hall penuh orang. 700 orang datang. Masya Allah, la ilaha illallah. Berkat selawat tidak? Berkat selawat. Berkat, bukan berkat usaha. Saya tak ada berkat. Saya tunggu berkat tu. Orang kahwin berkat. Ini berkat selawat. Nabi SAW tu agung. Jadi kita mesti ada connection dengan Nabi SAW. Kita mesti kuatkan kita punya connection dengan Nabi Muhammad SAW. Ingat para jemaah sekalian, kita berada pada bulan Rabiul Awal. Dan jadikan bulan Rabiul Awal ini example untuk kita, misal untuk kita. Lihat, selama 12 hari berturut-turut, sana sini mengadakan majlis maulud, tak kira maulud apa. Alhamdulillah,
dia nak baca maulud diba'i, bagus. Dia nak baca maulud berzanji, bagus. Dia nak baca maulud syaraful anam, bagus. Dia nak baca maulud simtud durar, bagus. Dia nak baca maulud dia ulami, bagus. Dia nak baca maulud syarabut tuhur, bagus. Dia nak baca maulud azab, bagus. Semua maulud bagus. Jangan kita mempunyai anggapan bahawasanya, oh saya nak baca maulud ni, maulud ni je paling bagus. Wrong, salah. Sebab semua maulud menceritakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita sebagai anak murid kepada guru kita ni ikut jejak langkah guru kita. Kalau guru kita dia selalu membaca maulid ini, kita baca maulid ini. Kalau kita datang ke majlis orang, orang tersebut dia baca maulid ini, maka kita ikut maulid tersebut. Raikan, ini caranya. Ini caranya. Ya. Yang tak bagus adalah apa? Orang jelaskan apa? Ah, maulud tak bagus. Itu tak bagus. Dan lagi satu yang tak bagus adalah apa? Majlis maulud tapi tak cerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita baca maulud diba'i, buka itu maulud diba'i. Ya. Kenapa dinamakan diba'i? Cerita tentang Nabi Muhammad oleh pengarang kitab diba'i iaitu Al-Muhaddis Imam Abdul Rahman Ad-Diba'i. Kena tahu cerita dia dan kena tahu pengarang tu apa latar belakang dia. Cerita pengarang tu bila dia dilahirkan, waktu kanak-kanak macam mana, waktu remaja macam mana, sampai dia wafat, amalan dia apa, kenapa sampai dia boleh karang kitab maulud, ini mesti tahu. Lepas tu dekat dalam kitab maulud tu dia ada ceritakan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia datangkan banyak hadis-hadis tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerita. Awak baca maulid berzanji Imam Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji rahimallahu ta'ala. Itu mufti Kota Madinah para jemaah sekalian. Buka cerita dia dekat dalam. Apa yang dijelaskan oleh Imam Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan macam mana dia boleh jadi mufti Kota Madinah? Apa dia dilahirkan di Madinah ke tidak? Lepas tu dia meninggal dekat mana? Ha, kena tahu dia sikit. Ya. Maulid Syaraful Anam yang dikarang oleh Imam Hariri rahimallahu ta'ala. Ui, Masya Allah. Buka cerita Imam Hariri ni, guru kami almarhum Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Al-Shatri memperjelaskan Imam Hariri ni dibukakan pintu ilmu oleh Allah Ta'ala sampai dia tulis tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 17 jilid. 17 jilid. Ini Syaraful Anam yang kita baca satu bab daripada 17 jilid. Agak-agak berapa banyak panjang itu Syaraful Anam? Kalau awak nak baca complete dari A sampai Z, 4 jam baru selesai. 4 jam baru selesai. Ha, saya belum pernah dengar lagi dekat Singapura baca maulud Syaraful Anam. Ya, wallahu alam, kalau orang-orang tua dekat sini, tak tahu. Ami Alwi pernah dengar Ami Alwi? Dekat Singapura baca Syaraful Anam, tak pernah dengar ya. Kalau dekat Hadramaut dibaca Syaraful Anam. Ya, dibaca Syaraful Anam. Pagi 1 Rabiul Awal dan pagi 12 Rabiul Awal dibaca Syaraful Anam. Lepas subuh baca. Lepas subuh baca. Sampai pukul 7, pukul 8 baru habis. Subuh 4:30 pagi. Jam 4:30 pagi subuh. Awak datang pukul 4, awak duduk dekat road sembahyang sana. Ya. Begitu jugalah seterusnya. Maulud-maulud yang lain. Cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita jadikan misal, jadikan contoh. Kalau bulan Rabiul Awal kita sambut maulud Nabi, 12 hari straight kita baca maulud, jangan kita jadikan bacaan maulud ini ikut musim. Macam bulan Ramadan ada apa? Ada nuzulul Quran, ada khatam Quran. Baru kita nak khatam Quran. Tak mau. Itu bulan Ramadan memang special punya. Tapi kalau boleh kita mau, bagaimana? Kita mau tiap-tiap bulan khatam Al-Quran. Usahakan dalam seumur hidup kita tu kita khatam Al-Quran. Jangan sampai tak khatam Al-Quran. Tak dapat baca, kalau awak baca tiap-tiap hari satu juz, 30 hari khatam. Sebab Al-Quran 30 juz. Awak baca satu hari separuh juz, 60 hari khatam. Awak baca separuh daripada separuh juz, 90 hari khatam. Usahakan.
para alim ulama dahulu kala, ya, mereka selalu menghatamkan Al-Quran. Mereka selalu menghatamkan Al-Quran. Ya, berkata guru kami, Sayyidil Imam Syekhuna Al-Murabbi Al-Murshid Syekhuna Al-Futuh Sayyidil Walid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib, beliau jelaskan apa? Tidak dinamakan seorang pelajar penuntut ilmu dalam tempoh satu minggu tak khatam Quran. Itu bukan pelajar. Itu bukan student. Ya, para alim ulama di Hadramaut jelaskan apa? Tidak dinamakan dia seorang student, pelajar yang menuntut ilmu dalam tempoh 4-5 hari tak nampak Nabi SAW. Itu bukan pelajar. Sebab pelajar ni, sibuknya mereka apa? Dia tak ada sibuk dengan benda-benda dunia. Dia sibuk dengan pelajaran. Dia sibuk dengan ibadah. Itu je kerja dia. Itu je kerja dia. Ha. Maka bulan Rabiul Awal, kita sambut maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jangan hanya pada bulan Rabiul Awal. Jangan hanya pada bulan Rabiul Awal. Kalau boleh habis bulan Rabiul Awal, ya, bulan Rabiul Tsani. Cari mana ada majlis maulid. Selesai Rabiul Tsani, cari mana ada majlis maulid. Cari. Tengok ulama-ulama dulu-dulu. Tiap-tiap hari Khamis malam Jumaat, buat apa mereka? Dia baca Yasin, dia baca tahlil, dia baca maulid. Pasti ya. Kadang-kadang dia baca ratib, dah habis ratib tu lah, dia baca doa tahlil, lepas tu dia baca maulid. Apa salah eh, hari Khamis malam Jumaat kena baca maulid eh? Ha, tadi dah dijelaskan, hari Khamis malam Jumaat, Lailatul Azhar kata. Seperti malam yang orang itu mendapat bunga. Dan juga malam Jumaat merupakan malam apa? 5 malam, salah satu daripada 5 malam yang Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan doa seseorang tersebut. Ha, cari para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, ha, ambil iktibar. Ya, dan tengok kita membaca Maulid Nabi, bagaimana keadaan kita? Aman, damai, tenang, tenteram. Ya, itulah dia cantiknya majlis maulid. Ya, cantiknya majlis maulid. Dan orang mengadakan majlis maulid, bagaimana? Rezeki itu datang macam air. Rezeki itu datang, ada saja orang datang, oh saya nak bawa barang makan ni lah, oh saya nak bawa inilah, saya nak bawa ini. Sebab apa? Rasulullah SAW. Jadi, kita yang dapat hadir ke majlis maulid tu, pada hakikatnya apa? Rasulullah panggil kita. Kita ni jadi tamunya Rasulullah SAW. Maka ingat para jemaah sekalian, mudah-mudahan ya kita semua mendapatkan keberkatan pada bulan Rabiul Awal ini. Amin. Allahumma amin. Pukul berapa insya? Oh, 8-6 minit ya. Kita tinggal lagi 10 minit aja. Ha. Belum baca kitab lagi ni. Ya. Baik, kita baca satu hadis pun jadilah para jemaah sekalian. Ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Bab yang ke-57 berkenaan tentang sifat qanaah dan sifat afaf. Sampailah kita kepada hadis yang ke-12 dalam bab ini dan ia merupakan hadis yang ke-531 dalam kitab Riyadhus Salihin. An Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal mas'alata kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajhahu illa an yas'ala ar-rajulu sultana aw fi amrin la budda minhu. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. Dari Samurah bin Jundub, salah seorang daripada beberapa sahabat-sahabat Nabi yang ikut dalam peperangan Uhud kalau tidak silap saya. Beliau memperjelaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya permintaan adalah suatu cakaran yang seseorang itu mencakar sendiri ke arah muka.
Kecuali kalau seseorang itu meminta kepada sultan, penguasa negara. Itu pun kalau awak lihat siapa ada kitab di nota kaki diperjelaskan, meminta kepada sultan itu pun tidak boleh sebarang minta, tetapi yang ada sangkut pautnya dengan soal-soal keagamaan, misalnya meminta zakat yang diwajibkan oleh Allah kepadanya, atau seperlima bahagian dari hasil rampasan peperangan, atau memang kerana untuk kepentingan umat dan masyarakat. Ha. Jadi bagaimana? Boleh kita minta kepada pemerintah, ya, tetapi kena sesuailah permintaannya. Ha, ya, kena sesuai permintaannya. Apa yang kita perlukan sangat? Ha, begitulah dia. Ya, atau ia meminta untuk sesuatu keperluan yang tidak boleh tidak ia harus melakukannya. Ha, ya, contoh, ya, katakanlah dia kena buang kerja, maka tahu-tahu datang surat nak bayar bil api air, ya, tak ada duit dan sebagainya. Ha, dia terpaksalah minta kepada apa? Minta kepada government, minta kepada kerajaan, minta kepada pemerintah. Ha, begitulah cara dia, para jemaah sekalian. Maka dalam hadis ini diajarkan kepada kita, kita jangan suka-suka minta-minta. Ya, jangan suka-suka minta-minta. Sebab minta-minta itu kadun yakuddu biha, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah cakaran seseorang yang mencakar dirinya sendiri. Apa maksud cakaran yang mencakar dirinya sendiri? Macam-macam maknanya. Macam-macam maknanya. Satu, makna dia bagaimana? Contoh, minggu lepas aku dah kasih je ni, dia minta lagi. Ah, tu dia. Tu maksud dia. Lagi satu, bagaimana? Dia minta-minta tu berarti apa? Dia malukan diri dia sendiri. Berarti apa? Tak malu ke? Asyik minta je. Hmm. Ya? Tu dia. Seharusnya kita nak minta, mintalah kepada sesuatu yang sangat penting. Sebab itu ada juga di dalam keterangan-keterangan memperjelaskan agama Islam melarang tu. Apa dia melarang? Melarang tu orang minta-minta sedekah. Melarang. Bahkan agama Islam apa? Menjelaskan apa? Kalau ada orang minta-minta sedekah tu, ya, ada ulama yang memperjelaskan apa? Panggil dia. Tanya dia, awak kenapa minta sedekah? Apa problem awak? Apa kesusahan awak? Ada hukum fikih dijelaskan demikian. Baik, macam mana kalau saya kasih awak kerja? Ya? Macam mana kalau saya kasih awak kerja? Sudah, awak kerja kat rumah saya. Ya? Saya dekat rumah saya, saya perlukan pembantu rumah, maid. Jadi awak kerja kat rumah saya. Jadi dia tak payah minta-minta. Awak orang lelaki kenapa minta-minta? Sudah, awak ada lesen kereta? Ada. Okey, saya perlukan driver. Awak kerja dengan saya sendiri. Ha. Begitu seharusnya. Begitu seharusnya. Ada hukum-hukum fikih yang jelaskan demikian. Maka ya, kalaupun dia nak minta dengan kalaupun dia perlu untuk minta, mintalah kepada yang sesuai untuk diminta. Di sini dijelaskan apa? Mintalah kepada illa an yas'ala rajulu sultanan au amrin. Mintalah kepada sultan ataupun mintalah kepada penguasa. Ya, katakan negeri itu tak ada sultan. Negeri itu ada presiden, negeri itu ada perdana menteri. Katakanlah negara tersebut dia ada buat. Ha, kalau ada orang susah, okey, jumpa bagian orang bagian apa apa badan ini, organisasi ini begini, pergi minta sana. Jangan minta-minta sedekah, jangan. Ha, tu dia. Ya. Tapi problem dia zaman sekarang ni apa dia? Minta maaflah para jemaah sekalian. Orang mengambil jalan shortcut. Jalan senang. Minta-minta bagus, senang dapat. Lagi-lagi nak hari raya, macam-macam boleh dapat. Ya. Ada orang pun salah faham, salah bawa. Apa dia? Oh, ini nak ini bulan Maulud ni.
Wah, aku pandai baca maulud tu. Mesti orang jemput aku. Nanti orang bayar akulah. Itu pun problem tu. Kalau dia ada niat begitu, minta maaf banyak-banyak. Kalau dia ada niat begitu, minta maaf lah. Kenapa saya cakap minta maaf? Dengar ni. Berarti kalaulah ada orang buat demikian, berarti dia telah jual Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia jual Nabi Muhammad. Awak nak panggil saya baca maulud? Boleh. Berapa lama awak nak saya baca maulud? Satu jam, dua jam, tiga jam? Ya. Nasyid apa awak nak saya baca? Qasidah apa awak nak saya baca? Nak ada kompang ke tak ada kompang? Berapa ramai awak nak kompang? Berapa ramai awak orang nak datang? Yang datang ni saya bawa 10 orang. Satu orang awak kena bayar sekian. Saya punya bil lain harga. Wow, masya-Allah. Berarti dia jual Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu bukan majlis maulud tu. Kalau ada orang buat macam gini, salah tu. Salah. Itu berapa orang mau kasih, orang tak nak kasih. Ya. Orang ada akal bukan? Dah selesai. La haula wala quwwata illa billah. Hati-hati. Berarti kalau dia buat demikian, berarti dia telah malukan diri dia sendiri di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama juga kalau dia bilang apa? Oh, awak nak saya mengajar kat rumah awak, boleh? Nak ajar apa? Hadis, tafsir, tauhid, fikih. Wow. Saya kalau mengajar sekian lama, kitab saya macam gini. Ya. Kalau awak nak saya ajar dekat rumah awak, awak kena fetch saya. Saya kena naik kereta macam gini. Amboi, masya-Allah. Nanti tempat duduk saya, kerusi saya mesti gini, meja saya mesti gini. Habis kelas mesti ada makan macam gini, macam gini. Macam gini biar orang tangkap buang kat laut sudahlah. Itu tak manfaat tu ilmu. Dia telah jual ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Haram hukumnya. Haram hukumnya. Niatnya sudah lari. Niatnya bukan kerana Allah, niatnya bukan kerana Rasulullah. Tapi niat dia bagaimana? Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan. Faman kanat hijratuhu lidunya awimra'atin lidunya yusibuha awimra'atin yang kihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Itu Nabi SAW jelaskan. Barang siapa niat hijrahnya bukan kerana Allah, bukan kerana Rasul, kerana sesuatu keduniaan yang dikejar-kejarkan, kerana sesuatu keinginan yang dia nak, maka hijrahnya itu saja yang dia dapat. Berarti apa para jemaah sekalian? Dia penat-penatkan diri. Telur busuk, zero. Tak ada pahala dia dapat. Tak ada berkat. Ya, tak ada berkat. Nak tahu itu ada berkat ke tak ada berkat? Bila dia hadir itu majlis, orang yang datang itu majlis, orang itu mendapatkan ilmu yang manfaat dan mendapatkan ketenangan, kesejukan, ketenteraman dalam majlis tersebut. Itu dia berkat. Itu dia berkat. Banyak atau sikit orang yang datang, biarkan, serahkan sama Allah. Kalau banyak, alhamdulillah. Kalau sikit pun, alhamdulillah, selesai. Ada orang kadang-kadang dia macam-macam. Ni kenapa sikit yang datang, kenapa tak ramai? Saya kalau datang mesti ramai. Amboi, masya-Allah. Ya. Dan awak nak saya datang majlis awak, rumah awak macam mana? Sekarang musim panas, mesti ada aircon. Tak ada aircon, saya tak datang. Ya salam, masya-Allah. Ya, hati-hati para jemaah yang dirahmati Allah, kita sudah berada pada akhir zaman. Macam-macam terjadi pada akhir zaman ini. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita, terima semua amal ibadat kita, ampunkan dosa-dosa kita semuanya insya-Allah. Al-Fatihah. Anallahu ya'fu anna.
wa an walidina wa an auladina wa an mashayikhina wa an muallimina wa an ahli al-huquq alayna wa an jami'il muslimin wa an Allah yarzuqna al-futuh wal-munuh wal-rusuh wa salah al-jasad wal-ruh wa tawbatan nasuh wa an Allah yarzuqna al-ilma wal-amal wa yahfazuna min al-zayg wal-zalal wa an Allah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam يغفر الذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات فتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ومن يعتادون الرواها والقراءة في هذا المسجد مسجد آل عبد الرزاق وتوفاهم الموت وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وراض عنا في خير ولطف وعافية وعلى من نوى السابقين في هذا المسجد المبارك وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.